Jadi ini cara pengobatan orang yang sakit batuk ya, orang yang sakit batuk atau diabetes atau mungkin batuk kronis ya, nah, atau COVID-19. Tapi ini bukan COVID-19, Pak Nurul cuma batuk-batuk biasa. Caranya telinga ini dibersihkan ya. Telinga ini dibersihkan pakai ramuan namanya Banyurip. Kebetulan ramuan Banyurip ini cabangnya ada di Jombang, Jalan Soekarno-Hatta nomor 1, Majungatin, Jombang. Jadi dua telinga ini kita bersihkan pakai ramuan Banyurip. Jadi dikurek pakai ramuan Banyurip biar bersih. Kemudian setelah bersih itu kita kasih minyak. Nah, ini kapas ini kita kasih minyak, kemudian dimasukkan ke dua lubang telinga. Tujuannya apa? Tujuannya untuk merangsang sarafnya biar hidup, aliran darah yang ada di kepala biar lancar, pendengaran biar terang, biar fresh gitu ya. Nah, kemudian hidung itu juga dibersihkan pakai kurek kapas ya. Nah ini, nah, kanan atau kiri bisa, habis 4 kurek nggak apa-apa. Ini 2, ini 2. Nah, ini dibersihkan seperti ini. Nah, kemudian kalau kepalanya agak sakit atau kan hidung atau ngeluh, nah ini bisa seperti ini. Nah, kemudian kepalanya pusing nggak ini? Nggak pusing. Nah ini kalau kepalanya pusing atau vertigo, nah ini dikasih minyak ini ya, minyak pakai ramuan Banyurip. Kemudian, nah diterapi seperti ini. Nah kemudian gini, terutama di umbu-umbu yang banyak, karena ini puncaknya saraf sama sini, yang di tengkorak belakang ini. Harus sering dikasih. Kalau batuk-batuk sulit dikeluarkan lendirnya, mau muntah sulit, mual, nah ini bisa diterapi. Nah, gini-gini. Nah itu batuk itu. Minum 1 sendok, ibu yang ngasih sendoknya mana ini? Ini ramuan Banyurip. Ini pakai ramuan Banyurip 1 sendok itu minumnya kalau bisa sebelum makan. Kalau sudah terlanjur makan tidak apa-apa. Cuma kalau sebelum makan ramuan ini bisa bekerja, bisa melapisi di asam lambung atau di enzim perut. Ini biasanya saya cukup tak kasih ramuan Banyurip 1 sendok. Jangan miring, jangan miring. Nah. Bentar ya. Ini tak kasih bonus madu. Madu ini sangat baik untuk pankreas atau mah, asam lambung atau GERD, karena sudah ada kombinasi diekstrak dengan daun kelor, bajaka, dan propolis. Nah, ini. Jangan miring. Diminum, bismillah, dihabiskan madu. Nah itu nanti terasa di mulut, apa itu di dalam perut biasanya agak panas sedikit, mungkin masih bekerja. Nah setelah minum 1 sendok itu, kalau sakit batuk-batuk atau batuk kronis atau akut gitu, atau berat, itu kita minumi Banyurip. Ya tadi sudah minum 1 sendok ya, sama-sama saya kasih madu.
kemudian diikuti gurah di bawah lidah. Gurah di bawah lidah ini tidak ditelan, tapi ditaruh di bawah lidah. Kalau bisa selama 20 menit itu mulut dalam keadaan tertutup. Nah, diusahakan minyaknya atau ramuannya ini jangan sampai tertelan, diusahakan ya. Nanti kalau tidak sampai 25 menit kok sudah perasaan muntah nggak kuat, sudah air liurnya di sini banyak mengemuk itu ya. Nah, sudah betul-betul nggak kuat baru dimuntahkan. Tapi selama masih bisa ditahan, itu diusahakan 25 menit. Baik itu muntah atau tidak, ditahan 25 menit kalau bisa. Karena tujuannya apa? Nanti untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada di sini. Nah, lendir-lendir yang ada di sini, termasuk yang ada di hidung, nanti insya Allah keluar. Biasanya kalau penyakit yang berat itu tersimpan di sini. Makanya orang stroke tidak bisa bicara karena kebanyakan di dalam leher ini penuh dengan lendir atau kotoran, kerak-kerak gitu. Nah, itu kalau tidak diobati itu biasanya masuknya ke paru-paru, ke lambung. Nah, apa jenengan siap? Karena yang pertama ini kalau kita gurah bawah lidah itu nggak seberapa sakit, nggak sakit memangnya. Nanti yang terakhir itu mata, ya. Nah, ini saya gurah bawah lidah, jangan ditelan. Kalau bisa ditahan sampai 20 menit. Bismillah ya. Nah, dalam keadaan tenang, jangan gugup, santai mawon. Jangan ditelan. Nanti langsung jangan gini, biasa dong. Nah, gini. Nah, betul, pinter jangan. Lidahnya dibalik. Udah mikem biasa. Cecek. Kasih bantal nggak apa-apa. Nah, ini plastik ini hanya untuk persiapan. Kalau muntah jangan diajak bicara. Boleh bicara tapi itu aja. Nah, ini proses cara pencegahan. Nah, Pak Nurul ini kan penyakit ringan, bukan penyakit berat, cuma batuk biasa. Tapi karena beliau ingin sehat, ingin sembuh, ingin penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berikan metode cara pencegahannya atau penyembuhannya. Insya Allah dengan perantara ramuan banyu urip, mudah-mudahan Allah memberikan kesembuhan, penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perantara atau pengobatan ramuan banyu urip cabang Jombang yang bertepatan di Jalan Soekarno-Hatta nomor 1 Mojongabit Jombang. Kebetulan saya tangani sendiri, yaitu Pak Imam Walidi. Doa paring barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.